Aga ma arvan, mida mina ise oleks tahtnud kuulda või mida ma ise endale ütleksin, on see, et lihtsalt tee oma asja. Ma võin nii palju, kui ma tahan, ma võin üritada näidata ennast paremana, kui ma olen või valetada, aga et ma ei saa mitte kunagi ise endast mööda. Et ma saan ainult nii palju näidata, nii palju olla, kui ma päriselt olen. Oma asja ajamine ja need oma teemade leidmine, see muidugi ei ole nii kerge ja et see tulebki ajaga, aga et lihtsalt lähtuda alati enda huvidest ja enda sisemistest impulssidest.